Governu liuhusi Ministériu Turizmu, Komérsiu Indústria Timor-Leste iha ona hanoin katak ba oin eskola hotu no mós funsionáriu tomak tenke uza farda ka uniforme ne'ebé sei suku ho tais Timor nian. Ida-ne'e hanesan parte ida bele promove identidade Timor-Leste. Hanoin ne'e fó sai husi Koordenadór Programa Indústria Tais husi Ministériu Turizmu, Komérsiu Indústria, António da Costa, iha Timor Plaza, Sesta ne'e. MTCI iha papél atu oinsá atu transmite matenek lokál ba prosesu soru tais. Ne'ebé programa sei hala'o kompetisaun ba foin-sa'e sira. Hodi nune'e hodi haklean koñesimentu ba lokál ba foin-sa'e sira, atu nune'e bele transmite matenek kona-ba soru tais hosi jerasaun ba jerasaun ba nafatin. Nia mós afirma liután katak, ba oin estudante no funsionáriu sira tenke uza hotu farda tais. Tanba ne'e husu ba governu atu kria rezolusaun ida hodi garante katak ema hotu tenke uza tais. Governu iha ona hanoin atu fó uluk kapasitasaun suku-na'in ka alfaiate, atu nune'e aban-bainrua programa ne'e realiza karik la presiza buka tan ema atu suku. Madalena Horta, STL News.